Me nkauj muab nim tuam tau ib tug twm zeeg, hais los twm kawg tuam nyob rau lub me teb chaws Vaj Meem tiag. Nkauj muab ces yuav tsis tau tsheb los, los teb zoo rau nraug nus tsab los nkauj muab yuav tau tsheb me rau nraug nus coj mus laim. Ab, yog tus txawm xav ces nim yuav xav li zog tias zaum no peb yuav tau noj los tau hnab, os tus tsis txawm xav ces muab nkauj muab lub npe coj nqes mus xyab es hais zog tias zoo no peb yeej twb tsis nab os mog. Me nkauj muab cas yuav tuam tau ib tug twm zeeg los twm kawg tuam nyob rau lub me teb chaws Vaj Meem tiag. Nkauj muab ces yuav tsis tau tsheb zoo los rau nraug nus cais los nkauj muab ces yuav tau tsheb thais rau nraug nus coj mus laim teb. Yog tus txawm xav ces yuav nrog nkauj coj mus laim teb los khawb zeb es yuav tus me tsis txawm xav ces nim muab nkauj muab no lub npe coj mus xyab thoob teb es nim hais li zog tias zoo no xwb kom txhob los saib peb ces niam tus me nkauj muab siab nyuag luam no. Lam muab zaj neeg kwv txhiaj no hais rau saum huab saum cua mloog ua si xwb os. Es nej cov hnov kuv tej txheeb tej ze nej hnov los nej txhob xav li cas rau kuv os, txhob tu siab os. Lam muab hais ua si xwb no. Ua li kuv hais tej tug ces yeej muaj tseeb yam zaj kwv txhiaj no, yog tej tug ces txawj xav ces yeej hais tias pab tau mus yuav tsheb me rau mus ua noj ua haus es yeej zoo siab os. Tej tug ces lawv kuj tsis zoo siab li no los kuj muaj thiab. Lam muab hais rau saum huab saum cua xwb, nej cov hnov los nej txhob xav li cas rau kuv, es lam muab hais ua si xwb na. Tuaj txog ntawm tej suab no, zoo zoo nkauj kawg, thav mas xaj zoo zoo nkauj kawg lawm. Es tuaj no es rov qab nco nco txog yus lub neej thaum me aiv yus nrog yus niam yus txiv nyob na. Es yus niaj hnub mus de tej suab no coj los noj, coj los kib noj xwb tiag, tsis muaj dab tsi noj ces de tej no los noj xwb os. Hnub no kuv rov qab tuaj de suab na, tuaj de kaus suab. Nej pom hais tias phab nram kuv no ces yog tib co kaus suab nkaus xwb na, tib co kaus suab nkaus xwb. Hnub no rov qab tuaj lam hlwb tuaj ua si os lawm. Cas los kiag ib kob nag tag, tej me kaus suab no nim hlav ntsuab xiab mos nyoos li no xwb, noj tsis tag li os. Es nim muaj txhua tsav txhua yam. No cov nroj no los zoo noj tib si na, cov no yog ib co zaub kig os, cov no yog cov zaub kig liab. Zaub kig liab yeej zoo noj tag nrho thiab, cov zaub kig liab no mas haj yam qab na, cov zaub kig liab no na, cov zaub kig liab no nej de nej coj mus lab rau tub yeej es khov aij na yom, es lwm hnub nej mam noj, nej mam li tsis muaj zaub nej mam li muab thauj los noj. Nej mam muab thauj los noj thiaj li kav ntev na. Ho lub caij no ces nej de mus ces nej noj, nej hlab no noj tau tab sis nej muab hlab rau tub yeej lwm xyoo lub caij los los xaus naus na yom, ces nej mam muab coj los xyaw cov nqaij nyuj qhuav los qab, nej muab xyaw cov niag tawv twm, cov niag tawv twm ntawd los qab li os. Cov twm na yom, es lawv muaj muag hauv Facebook wb order cov niag tawv twm ntawd tuaj, Muab xyaw noj mas qab kawg li os, cov niag zaub kig no na. Cov niag zaub kig no mas qab kawg li os. Es nyob pem lub teb chaws no ces lub caij no ces tsis muab tej niag khoom noj no, cov niag khoom thav mab xaj no ces muab noj ces kuv twb de tau ntau ib hnab no. Koj coj los de tej no coj mus hlab cia, hnub yus mam li tsis muaj lawm ces los los xos no lawm ces yus thiaj li tau noj na. Yus thiaj li tau noj. Qhov tseem ceeb ces noj tsis tag li os, noj tsis tag npaum li tab sis lam tuaj lam hlwb tuaj ua si os lawm. Hnub no yog hnub Monday lawm tab sis tsis tau mus hauj lwm, yog holiday lawm ces lam tuaj lam hlwb tuaj ua si rau tej hav zoov no, nas noog quaj zom zaws txias zias no mas kho siab kawg. Suab no lawm, suab mas mos tiag tiag li. Peb tuaj de suab noj, saib kaum suab mos mos, tab tom mos mos heev lawm. Mos mos no, de no coj mus hlab cia lwm xyoo noj. Tuaj pem peb lub teb chaws no ntau tiag li os lawm. Noj tiag tiag, tab tom mos mos heev lawm. Nej cov kha comment ne, nqhis suab, suab thiab kaus qab zib, ntau ntau xwb, mos li mos, ntsuab xiab tej plag no ntawd. Seb tab tom mos mos heev, tsis muaj es nyom li. No no mas de mus hlab rau mas thiaj li qab na. Twg xav noj ces tuaj peb lub teb chaws Alaska na thiaj li tau suab noj. Nej tsis tuaj ces nej tsis tau noj. Lub ntawm no yog ib lub nroog na, muaj ob peb lub zos diam. Cov no ces nyob hauj lwm deb zog. Thaum ntawd mas peb los mas lawv ua lub nroog no me me xwb, tab sis nim no mas lawv ua tau nroog loj kawg li. Muaj McDonald, muaj Taco Bell nyob rau tom no. Ces cov no tuaj mus laij pem nce roob los ces los noj hlab ces noj tom ntawm qhov no. No taj laj fej me nyuam nyob pem no, tom ntawd lub fej me nyuam qub nyob nram no. No ces lawv ua tau lub tshiab pem no, lawv muab nyaib los rau lub loj pem no. No muaj taj laj loj kawg. Nyob, ces nyob kiag ntawm kev no, tshaib plab ces nkag hauv xwb. Tab sis mas ntawm no mas khib tiag li. Ntawm no noj tsis tau li. Cov fub faj ntawd. Hnub no puas pom huab? iab ntawd na seb puas muaj, puas tau hlav. Lub zeeg tiaj na no ces yog cov kaus qov qwm li iab ntawd na. Nyom tib ntsuab xiab no seb xyov puas muaj tau muaj. Peb muaj mas thaij nej saib. Los rau ntes tsheb nram no ces mam li pais ploj puag tom cov hav suab puam no mus. Tau tus choj no taug pas dej suab puam zoo zoo no xwb xyov puas tau muaj li. Tej kev no ces yog ev kev taug kev exercise xwb. Kev lawv ua kev zoo taug exercise, taug tej kev no, tuaj taug kev no, saib tej pas dej pem no xwb tiag. Taug kev no saib pas dej. Cov liab liab me me no yog cov kaus iab, cov qov qw iab iab na. Cov no mas cov laus mas nyiam noj kawg tab sis cov no mas dej nyuaj tsov cov no na. Cov no mas tsis zoo ib yam li cov qab zib na yom. Koj tuaj de tej niag hav nyom zoo no ces koj de kiag ua tus raj zoo ib yam li tus raj no thiab. Siab siab ntev ntev de mas thiaj de tau. Cov no na, cov no mas yog ib co qab kawg nkaus cov no na. Cov no cov laus nyiam noj heev os cov no. Cov no mas nej muab hlab rau tub yees zoo noj, ho cov kaus qab zib ntawd ces zoo noj kiag thaum tshiab tshiab xwb os. Yog qub ces nej muab hlab rau tub yees ces tsis zoo noj ib yam cov no. Cov no nej muab hlab rau tub yees los nej thau los noj ces yeej tseem qab. Tab sis dej nyuaj tsawv, nej pom liab vog no tab sis mas cuag nkaus pob kws tuaj tab sis dej nyuaj heev. Dej nyuaj heev li na. Liab vog xwb. Ua hov mas. Ua hov mas, mus de qhov pham pham na. Qhov no tsis tshua pham, qhov no na. Qhov no muab ntau kawg tab sis cov no tsis tshua pham cov no na. Cov no sam sam leej. Cov no mas ntau heev, lab vog xwb tab sis nws tsis tshua pham cov no. Ntawm no yog Hmoob Coffee ANJ Phu Thoo Brand. Txiv neej muaj zog yog ib tug tshuaj txiv neej haus los tau, poj niam haus los zoo. Txiv neej yuav pab kom koj lub zog txiv neej ntawd rov qab tuaj li qub. Tshwj xeeb cov uas muaj hnub nyoog lawm es lub zog txiv neej tsis tuaj lawm los yog hais tias tsis zoo li qub lawm, tus tshuaj no yuav pab kom koj lub zog txiv neej ntawd rov muaj tuaj zoo li qub. Ho dhau ntawd lawm, poj niam haus los kuj zoo, pab tau rau cov poj niam uas yog coj khaub ncaws dawb lossis yog qhuas qhuas cev. Tus tshuaj no nws qhuav tsim los tshiab, tab sis twb muaj cov yuav coj mus siv pab tau rau lawv lawm. Tsis tas li, tus tshuaj no kuj yog tsim los ntawm tshuaj ntsuab ntaus xwb. Yog koj xav paub tias tsim los ntawm yam dab tsi, koj saib nyob rau li ntawm no. Ho hais txog rau ntawm kev siv txhob poob siab, tus tshuaj no yeej muaj oil los yog tias raug kev soj ntsuam saib xyuas los ntawm kev phom sij yuav siv tus tshuaj no lawm. Cia li qhov muab tham los saum toj ntawd, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog tias leej twg ho muaj tus mob los yog zoo li muab tham saum toj ntawd, tus niam tus txiv tus phooj tus ywg twg ho xav yuav coj mus siv los yog tias ho xav paub kom ntau tshaj no thiab, los yog hais tias koj ho xav yuav coj mus muag thiab, xav ua tua theej los txhob ua siab deb, hu ncaj nraim mus rau ntawm Ntsuab Pov Hawj nyob rau Amelikas teb, tus xov tooj yog 081-907-744-0533, lossis koj tuaj yeem hu thiab sau ntawv rau hauv nws tus Facebook li tus koj pom nyob rau li tam sim no. Ho yog hais tias koj nyob rau Nplog teb Thaib teb, koj xav yuav tus tshuaj coj mus siv los yog tias xav ua tuam theem, koj tuaj yeem hu nug rau ntawm Ntsuab Pov Hawj nws tus phooj ywg nyob rau li sab Thaib teb ntawd, tus xov tooj yog 091-045-7768, lossis koj tuaj yeem hu thiab sau ntawv rau nws nyob rau ntawm tus Facebook li koj pom tam sim no thiab.